Chwla kwtal swngra nai. Acha, nini logi. Nini logi ni je. Chwng bwchari swngna kon khe. Bwrwi achuk tongmani twi. Bwrwi ni swngya ko. Acha, takhuk nwng nini logi no puila swkang boro nukha. Hello. Belai kheno hambai, chwngno omo hai interview namani bagwi. Actually, tabuk jotono saimano, tabuk wngkha social media ni jug, social media platform through tini chwng sini laikha. Puila sinimani kaisa RBIM hini aphuru church mane kwtal fellowship khulukmani hinkhe ano khoroksa ani friend bo sao do, nwng o jaga o mane kaisa Kaitorni kok a jaga kaham kaham sajago salaio hini sao hinkhe bo ano saka. Hinkhe ang a jaga Facebook di ang follow khai ang nainani start khlaikha. Hinkhe aphuru ani logini borok, bo to ani slai swkang a jaga bo, already bo fellowship khlai tongo church o. Hinkhe bo ano nugwi bono Facebook di bono friend request rohoro. Bor saka ano Facebook di friend request rohoro. Yapha, yapha. Hinkhe aphuru hinkhe ang bo, bono nukha da, ang borok online o, bini profile nukha, hinkhe bini mung rok nukha. Hinkhe ang bini friend request no ang accept khlaikha. Acha, nwng bono nukphuru nwng swkang sa, na bwrwi de swkang sa? Main point. Bo bai puila malaima hinkhe Agartala Rani Pukuro. Aphuru to chwng just malaikha. Aphuru just kunu ang no hamjakgo rok hin se ko. Mane phatsa bahai khe sanai ba sade sade ang le chwla borok ba ano swkang reply rijakha. Tamni nwng sa online di de ri nakhai jat khut bai thang ar face to face da sa nwng. Puila sama to ang bono online tino text khlaino sagrao. Online twi nwng tamni sa English bai sa Kokborok bai? Emne online twi to bisi English rok use khlaijago. I love you hin sao ang no. Acha. Khna khna bai kha audience rok. Tamni sa kha khna. Tamni sa kha. Oi sa yapha pal khe. Asole aswk hachal hachal malai mani. Amo mo sikhayo mo. Wai da. Mo srapjan bisingo no. Log login bwsai. Yes or no? Yes or no? Yes. Acha, thik ase. Actually, chwng jekunu manwi no chwng phatsa khochanani kok ya. Karon chwng o manwi hamya da wngwi tong, kaham da wngwi tong, chwng a manwi no chwng jora kolok khe, mane, naichomwi, kaichomwi, amjogwi naikhe se chwng a manwi kaham da hamya da chwng sai manai. Haini bagwi chwng 1 year kok salaimani bisingo se chwng bo bai relationship o habo. Obo Kaitorni blessing hina. Khna khna bai kha sikla sikli rok. Phungsai no ping sa thanaya. Bwrwi sikla bai chwla sikla muitu narwk di. Bo koi bosor wngkha, bwswk year wngkha. Oro bwrwi sikla rok kusu tongo. Naidi, bo hai khe no jasai khaiwi ma nainai. Mane swngchar tei nokha hayung kwmawi thang phano o hamjakma kwmawi thang glak. Mane ang ani bihikni bagwi ang aswk khe hamjago. Khna khna kha. Koi bosor tongwi bolai glak le. Amo tam sanai nukhungo to kiching miching walai solai phaio. Hai phano yak rok tisa tongna bagwi ang chai togana. Acha, puila swkang mo se swngranai. Chini Khowai o phai nwng to tongthok? Tongthogo. Ha, bahai ma tong? Belai tongthogo. Nong yang kok Ompi himla na ang ekbar thangkha. Ang Ompi o ekbar da bwswk bo thangkha. Kok juda juda. Tiprasa hini sama se tam tamo kok sai baio. Bo yang khai kisa sapuljak hai da. Acha, chwng haino hai swnglaiyano chini hamjwk kwtalno. Acha, nwng bono bwswk nini bwkha bai hamjakna nwng sai de manna? Bwswk hamjakna? Nokha bai ha bai, naki bwswk? Thwiyasak hamjago. Thwiyasak ho. Thwiyasak mane no nokha bai ha bai. Nokha bai ha bai mane no. Tei abo sabai liya. Haya dewa. Aboni bagwi nwng Boto norok to prai 3 year rok hai wngkhana. Ha, haya deba? Nwng bo da bo hai khe bono check khai tongkha. Jasai khai tongkha ta borok da hamkha hinwi. Borok kaham da hamya da hinwi jasai de khaikha. Bole nono khaikha sao nwng kha khaikha. Kok sayani swkang to khaiya. Hinkhe kok sama pore hinkhe ang bo kaham da hamya da ma naikha olo hinkhe. Acha. Kaham da hamya da ma naikha budo. Naidi, chwla sikla, bwrwi sikla rok. Kono tongoro. Jasai khaide jasai. Jasai sora tei kono bai kwrwi. Ye khai. Srapjani bisingo kwmai thangnai. Aro okra rok sai tongo, yachagwi. Kwmai thangnai. Kwbangma omo hai tongo. Acha, nini logi song, nono, "I love you" hwnwi saphuru, nwng tamni reply rikha sadi tabuk. Kono saliya. Kono saliya de. Kono sagra liya ta nai tongra kha ta, kubui da hamjak hinwi. Lala lachijak kha nwng aphuru. Lachima hai tongkha. Ang lachima hai kana. Lachima hai kana. Abo sababik ma lachinai hai deba.